مو پټی په سره ورسې کې به ختم شو مو ته د شوم ملک مانس کې د لخته یا مو ته پکې شو دي مو ته پکې شو دي نه هغه دي کې پریدو اته څو میاس مناتا Vino post de tosu, bianu post bianu. Bianu corto bianu. Mushuru de fasta taxim corea. Mushuru de fasta taxim corea. Gura pa haki corea, mu flor ni ke corea. Gura pa haki o sai corea, du pa. Pa gara ta o sai tingi de la ze yu corin to si tapeta ke. Ze yu corin. Dar ver de tane, nu mo sa ta guri tingi de la. Anka. Тосу кандайда, тосу кандина мачи. Масам. Масам? А. Ха. Мяс плаки маш туда, спаркерки. Спаркерки рух кадар? Ха, масам кадар что? А. Рух кадар? А на, да хода, храка, агата масам кадар, и тосу, да, закава то масам е. А. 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 Хуш? Ха, бас, мина, дейр хавара, дейр хей хабари вош ми, иншалла да си гу, бяборозу, бяборозу, Узка ком и до то хабари воли там с пером брата верхе, ком та си, с пером да си. Гора да бъде, вот это я это да гора мото за подошип та си. Ха. Да бъде само гора да си рагали, а корта не е рагали. Да. А? Вот да гора е мо агала, хуляй хака. Антикализм кара. А. А горгули вот это мы рагали. А, я горгули. А? А. Да я мо антикализм кара. Палгари пури ти, дри алгари бъде. Да. Е, който не работиля. Гора пури, знай. Да, и ти кола му посиби. Тиш. Къде бе, о гора е. Си, да, аз мака му харца гадива, ми аз мър джамата ди пара. А? Джамата ди песи му харца гадива, ми ни песи, то са огъсти, не ми му огъсти. Бас, андаша. А, то са... Ти не е не мърна. А? Дървердата не. Ха. Диня не е малун. Да, до да си вам, му вадам. До му харза гъде му старе. Кога? Страта. Мо то и юсен хили. А, а. Алла ли за то да? Ба, да то уж му твой. А. Анка? То уй. А. Види дърве ой. А. Ну кога ди бъде сракина, а ке гъде? А. Ти ж. Да, дън манон кем той паси хърси. А. А? Паки го гора мо дехман ке сва. Да гледате та не. Охте на. Чо? Паки. Ха. А. Ай го сам хел. А, а. Што тур гора на тел во дам ле. А тур гор ми бе ха. А ча. Са по по на тоа. Види. Сда мо мо само на сра. Ха? Сед го. Пеленду се сед. Вери на. Да мар то пеленду. Ja, go shu. А, ja, go shu. Ха? Мо сара бас да тул сум хел во хая. Ке мо кун ка да. Зе хоти ди му сам ям. Мо го сара кун не е тур ке те. Ха. Е то за ка то си ю. Да. Зе бо се. Ха. Ала ли за то ка. Хуй. О ла гала ти се на авал сам хел по ди ди або. Кун ди ги. По са да му сам. Ха. Бе то кун ни або. Да. Да, ако му пъти уръща, това е казавая, кабаля. Хва, дайни от амино. Тих. Да, пера съм хел рохта, дидита, пушинна. Пушинна рохта. А, ха. Пушинна. Пушинта, а, дики. Тих, да, по-плитите, ха. Хайче. Басах се е на рохта, горе подързе рабочва. Ха. Тих. Ой, я буду сказать, что пора погодить по Господи спеть.